Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haeqgar heu jawr-a arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 14 deuvzaq 31 deuv-anr arlawq, aqjeq garkawv nga laer, Irsaqleqlav irner iqmalavshav tsaev-euq garkawv arlawq. Irner iqmalavshav arlawq, uqshoe arbar mawr-euq lof-aer คนอิสราเอลข้ามทะเลแดง arlawq. Mirnae, iqnan jawrnan mirnae yaerbof lafkhoer Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 jeq laer-a, Yahweh Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq pov ka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาห์เวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Jawrnan ngae nan Miqyaer nae cawqcawq-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq-anr Miqyaer-euq uqduq tanq jaceuq-eu tsawrhaq, haeqba pov ka aqgar jawr keuv-ir khawfni-euq Miqyaer-euq guiqlanq za-awr nae bawle zale mae arlawq. Teumirnae jawrnan nan-aq arlawq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawq aqpov tser-eu tsaq mae arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 jeq laer-a, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq-aq, yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Nawr yawmuiq jeq mawrmawf nar, Miqyaer-euq dawq yapov tser-eu mae. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 9 hawr-eu 11 heu-aq, aqdui zaqguq deuq-anr arlawq zawr taf-eu muiq gar nae-aq tiqkawv lof gui ma. Zaqguq tiq ghaq yawqha-euq garma-anr shawrjaev ni aqjox-aer daefnya-eu la? Nawq-euq dawq narhaq geuf-eu lafkhoer yadaef-eu mae. Ngar nawq-anr iqbax maqya mrbanq ni, ngaq-euq nuima-euq lafkhoer nawq-euq dawq shardawv taq-euq ma. Miqyaer-or, ngar zaqguq pyeuf-eu heu yawshawr shawr-aer aqjox daefnya la? Ngar jan ma. Nawq-euq dawq ngaq-euq nuima lafkhoer shardawv taq nar, ngar yawshawr shawr-aer daefnya mae. Nawq-euq dawq teu-aq, ngar iqbax maqbi mr-ir ni gharduq, ngaq-euq nuima lafkhoer shardawv taq-euq ma. Tiqkawv lof tiqpov par gui ma arlawq. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 9 hawr 11, aqzawr muiq-eu yaerbof ardeuv mae. Tiq nyiq smr, zaqguq tiq ghaq yawqha-euq garma-anr shawrjaev ni aqjox-aer daefnya-eu la? Nawq-euq dawq narhaq geuf-eu lafkhoer yadaef-eu mae. Ngar nawq-anr iqbax maqya mrbanq ni, ngaq-euq nuima-euq lafkhoer nawq-euq dawq shardawv taq-euq ma. Aqmeq. Ghaq bifmawf nya, Miqyaer-euq dawq nawq-eu nuima lafkhoer shardawv taq nar, nawq-anr iqbax maqbi mr-ir ni arlawq, maqbi canbanq ni, maqbi canlaeq ni, maqbi noeqlaeq ni, maqbi ngaeqlaeq ni, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr khanrkhof naeqlaf nya-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq dawq yapov tser mae arlawq. Yaerbof lafkhoer anr-eu bofzaq tiq bof taef-aer khawfni-eu, uqmir byov-ir khawf maqbyov-ir-a laer aertaq arlawq. Dzeurlaf ngae deuv, dov-ir sanqbof deuvma 13-anr nae aqduimaf dzawgeuf-eu garkawv uqdzan aqjeq garkawv-a laer, daeqtseq maqdawv-eu kaqmur yawbui bui-eu arlawq. Tiqkawv lof-aer ma dzawgeuf ardanqbae jeq jeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr kakhof-eu jeq za-euq muiq-eu sarkir yakaq nya-eu mae. คนของพระเจ้าสำนึกในพระคุณ และสามารถเป็นพยานเรื่องความรอดได้ Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq aernaeq-a, nawmaf nae yapuq yamawr-eu teu de, boftaq-awr nae, nar nawmaf yawbui bui, yawbui bui heu zaq narhaq lar ngae aqjeq ghae janr le aernar, or Miqyaer nae khav jeq-aer ghae jeq-aer zaqler par ghae jeq janr nae ngamaf-anr bibuq-ir naeqlaf maqngeur-a la laer yaja naeq-a laer aertaq. Aqmeq. Nar teumirnae nawr Kalizaq geuflar-euq Miqyaer nae nawq-anr muiqnaeq laf-eu teu, Miqyaer mar arnavni muiq-eu ngeur nga, ngaq heulof muiqnaeq laf, Miqyaer ngaq heulof cawba naeqlaf, iqbax pyaeq-eu garkawv nae arlawq, bi ghaqler naeqlaf mae laer sarkir kamq. Haeq teumirnae sarkir yakamq nya de. Sarkir maqkamq nya-eu teu-aq, khoerjeq lawr maqmaq maqduq-a. Nar aqdzeur-ir nar maqngeur jeq-a laer noeq-a. Aerkhawf sarkir kamq teu-aq, Miqyaer jaceuq-eu jeq pyeuf-eu, naef saqdaq-anr ghaqler jeq pyeuf-eu, aqcawq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu, yawqha yawqha yawduq lavbaw jeq pyeuf-eu, nar Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae sarkir yakamq-a. Aqmeq. Nar dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq-anr noeqmuiq nga laer aqjeq za-euq khawf, Miqyaer-anr jeqhu noeqkeuv-eu garnae mawrlar-eu mae. การสำนึกในพระคุณเห็นได้จากการระลึกถึงพระเจ้าในทุกสิ่งที่ได้มา Miqyaer-anr maqjaceuq-aer taq jawr. Miqyaer-anr jaceuq-awq haeq heu mae. Nawr kakhof-eu jeq za Miqyaer guiqlanq noeqmawr nya nga laer nar, Miqyaer jaceuq gar nae nar bifkhof damq khof gar nae uqshoe aqduimaf bif-awr damq aryamq khawf bijav maqlawr arlawq. Khoernar dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr mqdmr khawrzeur hawr-eu miqdzaq khawrzeur nae yawmuiq-aer sheuqghae luf-eu mae. พระเจ้ากำลังนำพาคนของพระองค์ด้วยเสาเมฆและเสาไฟ maqngeur de, เสาไฟฟ้า maqngeur de, เสาเพลิง เสาเมฆและเสาไฟ มา พระวิญญาณบริสุทธิ์และพระคำของพระเจ้ากำลังนำเราอยู่ de teumirnae, yawshawr saflar aqdui-anr lafkhoer yabi sheuqghae-awr nae, arlawq, Miqyaer-euq dawq aqjox-aer taq la laer Miqyaer aqdui-anr nan nae aqyawf sheuqghae luf mae, aqdui yabi sheuqghae-a arlawq. De teumirnae heu-aq, dov-ir sanqbof deuvma 13 nae dzawgeuf-eu jeq arlawq. Mirnae heu jawr-aq, เป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นที่สุด arlawq. Ghaq zawr zalar-eu Irsaqleqlav iqner iqmalavshav-anr tsaev-euq garkawv, คนอิสราเอลข้ามทะเลแดง arlawq. Haeq heu garkawv-anr hawngae tiqjawr, 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 6 aqjeq laer taq, aqyawfmaf yawdoer jeq-anr maerjuir juir-euq lof-aer aqdui khawf maqya juir ni, garkawv heudeuq-aq, aqdui hawgeuf duq pyeuf-eu mae. Arlawq, Erjirtuv tsawrhaq hawr-eu sanqpaq Paqlawr teu-aq, naef saqdaq hawr-eu naef-euq sanqpaq-euq baqmaf-anr aermawf nga. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf aermawf-a arlawq. Maerjuir juir-eu arlawq, Miqyaer-euq tsawrhaq zaqkhav bigeuf mawf-eu arlawq. Jaceuq-eu deuvma 33 deuvzaq 12 heu byacaevni mawrlar arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq tiqkawv lof gui ma. Miqyaer nae aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-euq tsawrhaq, Ya'we Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Aqmeq. Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aqyawf-euq jeqbir lof-aer ngaq-euq shaqbymr le Irsaqleqlav tsawrhaq. Nar, Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr tser taef-aer maqngeur. Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr uqduq tanq ma, Miqyaer-anr can tae ma laer tser mae. Teumirnae, Aqkaqzaq-anr khawf Miqyaer nae tser mae. Aqmeq. Miqyaer Aqkaqzaq-anr tser-awr nae, Aqkaqzaq lawr nae Miqyaer-anr tser ma laq? Miqyaer Aqkaqzaq-anr geuf ma laer aer maeq de. Aqkaqzaq lawr nae Miqyaer geuf ma laer aer ma laq? Yeqsur-anr geuf ma laer aer ma laq? Yeqsur-anr Aqkaqzaq-euq sanqpaq bigeuf ma laer aer-eu tsaq mae arlawq. Teumirnae, heujawr-aq Irsaqleqlav iqner iqmalavshav-anr tsaev gar nae, khoerjeq dzeurlaf ngae pov deuvma, dov-ir sanqbof deuvma 13 deuvzaq 17-anr nae 18-anr hawngae tiqjawr haeq heu-aq arbar mae de. Khoerjeq oeqsiq bala-anr ngar Irsaqleqlav mirkhanq-anr ir-awr nae haeq gar, khoerjeq lawr, yawner ner laftav khoergar, Irsaqleqlav tsawrhaq Yawrdaq lawrbaq-anr tsaev-awr nae Irsaqleqlav mirkhanq-anr urlar-euq gar, khoergar dawqpae irkeuv maq Yeqliqkor meuq-eu khoergar dawqpae jav mae arlawq. Nar Miqyaer nuima tsaq nar ngar 17-anr heukhof 17-anr tiqpov par ir le siq. 17-anr khoer ir-aq, smr mirkhanq-anr arlawq, Irsaqleqlav mirkhanq-anr hawr-eu ประเทศจอร์แดน heu paw nar arlawq, nar bar Irjirtuv mirkhanq-anr khoerjeq Morseq nae-eu zanrdawq khofdawq 10 dawq yurlaq ler-euq khoergar khawfni-eu ya ir paq laer jan ma arlawq. Aerkhawf guirdeuv deuv jav-eu mirnae aerkhawfni tiqjeq maqngar arlawq. Ir ngae tsaqlar ngae-aq, khoerlof tiqjeq bi naqler nya taef-a arlawq. Aqgar dov-ir-eu sanqbof deuvma 13 deuvzaq 17-anr nae 18-anr gui ma de. Haeq khoerjeq Irjirtuv nga khoer bar ardanq bae gar, ardanq bae gar haeq bar yawner nae khoer nar, yawner ardanq bae ma khoerjeq aqyawfmaf nae jawr-eu Irjirtuv. Nar khoerjeq Irsaqleqlav mirkhanq larkeuv haeq gar iqnan keuv naqliq nyiq laf smr laf nar larkeuv nya nga. Heu paw lar nar lawr nar tsawrhaq teumyav myav can mirnae, aqyawfmaf aer-aq, kharmyaq-eu khawf smq jawr oeq jawr aer, oeq jawr nar cankeuv tsaeq, aqyawfmaf 40 khof cancan-aer yasaq arlawq. Khoer paw maqle ni khoer paw le nar aqjeq nga, guirdeuv deuv jav arlawq. Khoerjeq ghaq baqlar nae Irjirtuv mirkhanq paw caev khof-eu paq laer guv mirnae haeq paw nae Miqyaer heu paw nae bi oe nga nar, haeq gar Sirnav gawqjawq haeq gar jav nga arlawq. Sirnav gawqjawq gar arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 13 deuvzaq 17-anr nae 18 gui ma. Sanqpaq Paqlawr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr pyaeq-awr bidov-ir ngae, garkawv heulof-aer pyeuflar-euq mae. Miqyaer aqyawfmaf-anr Pirlirtiv mirkhanq-euq garma paw paedzaeq-eu khawf, khoer paw maqsheuqghae naeq-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aer-eu, aqyawfmaf maeqhu paw guirdeuv deuv gar yamawr ngae, aqyawfmaf nuima tsawqpar-awr, Irjirtuv-anr par ghof-ir mawf-eu jeq nga. Khoermirnae, Miqyaer aqyawfmaf-anr irner iqmalavshav-euq bawrtsanq bawrdanr paw nae sheuqjawr naeq-awr sheuqghae-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar ngae, guirdeuv laer danlar taq-euq mae. Arlawq, teumirnae khoerpaw dawqpae kanr maqngeur. Yawkawr nga laer-aq yawmuiq laer taef maqngeur-a aer sher. Yawmyav nga laer-aq yawdoer laer taef maqngeur-a. Smrmuiq muiq-eu kawrlar ni aqjeq janr-a cawq. Khoer yawmuiq mae lafkhoer, yawkawr nga aerkhawf, yawmyav arlawq, gar mr dzaq khawf sanqbof dzaw-eu dzaw-eu jawr-eu gar mr mr shaq-eu teu yawmyav mae. Aerlawr khawf haeq teu mae, yawmyav lawr khawf yawmuiq. Yawkawr nga laer-aq yabar gaf maqngeur nar tanrjoe dae, yawkawr nga laer-aq yawmuiq laer taef maqngeur-a. Teumirnae yawmyav-anr nuighaq maqya baq aer sher. Nuima taeqtsar taq-anr, maqdawq nar pyaer pyaer le, ใจเย็นๆ pyaer pyaer le, ใจเย็นๆ arlawq, yawkawr maqtaeq ni arlawq. Kawrdzaeq-eu garma, muiqdzaeq-eu garma laer taef maqngeur-a aer sher. Ok, teumirnae de, tiqkhof dzaw nar, paw nuiq dzawr khoer paw khof tiqkhof lafkhoer taef-aer dzaw jir nya mae laq? Ma, yawkawr dzaw-aer kawv sawf-awr nawr dzaw-aer khawfni-eu heumyav khof ya dzaw ngae keuv-a lawq. Tiqkhof taef-aer paw khof dzaw jir, mawsaf mr dzaw jir laer maqpyeuf nya. Teumirnae ใจเย็นๆ pyaer pyaer le, pyaer pyaer le, arlawq, ใจเย็นๆ tiqnan tiqpov-aer, tiqjaw tiqpov-aer, tiqkhof tiqpov-aer dzaw taef-a. Aqmeq. Arlawq lawr-aer nar lekeuv ngae Miqyaer sheuqghae naeqlaf taef-a. Ok, ok. Teumirnae de, Irsaqleqlav tsawrhaq irner iqmalavshav-anr tsaev-eu gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq, muir-eu ghaq nar naef saqdaq nga. Sanqpaq paqlawr nga. Sanqpaq paqlawr nar naef saqdaq-anr toeqmaeq-a de. Muir-eu ghaq Miqyaer-euq tsawrhaq-anr pyaeq-eu gar dur-eu khawf, maqpyaeq tsaev jir naeq ni gheu khof-eu laer laejae-eu mae. ดูเหมือนศัตรูจะปล่อยคนของพระเจ้า แต่ไม่ปล่อยจริง พร้อมที่จะดึงกลับ de. Kalizaq geuflar ma laer maqyanr ni maqgeuf nya de. Naef saqdaq gheu khof-eu laer pyawqluf tovluf-a. Arlawq, 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 8 aer-eu, yanr-awr yawbeur beur-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-anr muir-eu ghaq pyeuf-eu naef sanqpaq joeqjoeq-aer can-eu arlaqjaqshir lof-aer tsawrhaq-anr kawf saef dzaq-eu laer jawqluf-eu mae. De naef saqdaq jawqluf-a. Aqdui dzaqhaw-euq gar bi dzaqkhof ir-eu, dawrhaw-euq jeq bi dawrkhof ir-eu, doerhaw-euq jeq bi doerkhof ir-eu, arlawq, mrhaw-euq maqmuiq-eu jeq bi mrkhof ir-eu laer aqyawf gheu khof-eu laer laejae duidui luf-a de. Lurkaf deuvma 4 nar, naef saqdaq Sanqpaq Yeqsur-anr murjur jur lar. Arlawq, Yeqsur maqdzaq maqdawr ni 40 nan 40 mir jawr nar, nawr maeqmaeq lar mae lawr. Khaqlo deuq kaqmur lar pyeuf nae dzaq-awq laer nar, Yeqsur jeq aer-eu, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu heu-aq, hawq dzaq-eu baqda mirnae, kaqmur dzaq-eu baqda mirnae taef daef nya maqnga. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-eu dawq yawqdawq navluf baqda nae aer daef nya. Tov nar, ngar maeqnan caw tae laf-awq. Nar khoernar nymr khoertav lekeuv-awr nae, aer nymr pov-aq, tsawrkar-aer-awq, cancan maqza shar ni, yaerbof lafkhoer aertaq mae lawr. Mqtav ghaqkhaer khaer-awr nae-eu nawq-anr biciq ma laer aertaq mae lawr. Yeqsur aerkhof nae, aerkhawf Miqyaer dawq aertaq, Miqyaer-anr taqjanr haw taqlawq haw, maqya janr haw-a. Aer ma-iq, ngar tiqjeqpaq bimawr nya. Aqjeq bimawr nya aernar, hawsher nawr, jeqha meuq-ar nar meuq nga, gurdeq meuq-ar nar meuq nga. Aer, nawr ngar uqduq teupaw tanq nar ghaq, uqduq teupaw tanq taef-aer khawf ni-eu, aer, ngar meuq-eu deuq bifnaeq jir ma. Or, tiqpov dawq hawsher, mqtav mirkhanq jawrluf-eu heu-aq, smr hawsher, dawq hawsher, mqtav mirkhanq jawrluf-aer sarlaer ni, khanqlanr jeq byovjir guv jeq byovjir mae. Sanqpaq Yeqsur daef saqdaq-or caev-awq. Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer-anr taef-aer uqduq yatanq-a, Miqyaer gar taef-aer yamr-a. Laer naef saqdaq caev byov ghae mae, caev byov ghae khoer, nar yaerbof lafkhoer aertaq-euq, naef saqdaq khoer dov-ir naeq-aer aqjeq laer aertaq, Lurkaf deuvma 4 deuvzaq 13 tiq 23, naef Sanqpaq Yeqsur-anr yawqjeq navluf murjur jur haw ghaq-euq nar, aqyawf jawr-eu gar nae dov-ir-awr, aryamq saqlar-eu gar jawqluf-eu mae. Par ghoflar-eu laer, murjur par jurlar-eu laer, par myawflar-eu laer, khoernar Yeqsur yashaq yadaq-eu khoer mae. Naef saqdaq Yeqsur-anr murjur par jur khoflar-eu. Teumirnae naef saqdaq aqdui-anr murjur jur-eu, aqdui-anr ghaqlar haw-eu khoer, aqdui-anr jurlar-eu, aqdui par ghaqler-euq khawfni-eu par jurlar siq de. Nawr yarkhawf jurdawr laer, yarkhawf dawr haw-euq khoer, yawkuir mae lawr, noeqtaq nya ma laq, khaqmae caer-eu khoer maqpar caer-a lawr, nuima saqsar lar lawr, ciqbaq dawr deuq zawr muiqlar lawr, shuir shuir lar de. Maqgeuf laer, maqgeuf laer nga yawmuiq mir-a, laqma maqdir naeq ma. Aerkhawf aqyawf, heupov ghaqlar nga laer aqkar pov, aqmyan yaeflar nga laer dawq-aq, nyiq ghaq yawkaq dawq ja ja ja, aqnyaf yarkhawf zeur dawr-ir kar-eu, ciqbaq zeur dawr-ir kar-eu laer par cawq nya nga le. Yaerbof dzawzaq lawr. Cawq nga laer irdov nae par dawr-ir nga laq deuq arlawr. Heudeuq aer maqngeur de, arhu bav-aer jawr deuq aer le de. Aerkhawf naef saqdaq nawq nae ghaq baq haw-eu jeq-anr zmq-anr nae nawq-anr murjur jur lar. Aqngeur nar tiqghaq navnav ja bu ja doer-eu pawnae, tiqghaq navnav nuima paer-eu pawnae, tiqghaq navnav haeqlar aqbur maqta iqbax maqpyaeq-eu khoer nae lawr, nuima nar-eu noeqdoer-eu khoerjeq baqdanae heujeq baqdanae khoer naef saqdaq murjur jurluf-a arlawr. Teumirnae iqner iqmalavshav-anr cantsaef garnae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, muir-eu ghaq Miqyaer-euq tsawrhaq-anr pyaeq-eu gar dur-eu khawf, maqpyaeq tsaevni gheu khof-eu laer laejae-eu mae. ดูเหมือนศัตรูจะปล่อยคนของพระเจ้า แต่ไม่ปล่อยจริง พร้อมที่จะดึงกลับไป arlawr. Dov-ir sanqbof deuvma 14 deuvzaq 1-anr nae geuf ghae ma. Khoerngae, Yaqve Miqyaer Morseq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr narkhan paw jiv khof laf-awr, Mirgaqdor hawr-eu iqmalavshav-euq yawkaq-anr Baqlar Zeqpoq naeq-aer dawrnaq-aer jav-eu Pirhaq Hirlov-euq maeqshi saeqghawv ghawv naq-awq laer aernaeq-awq. Sanqpaq Paqlawr Irsaqleqlav tsawrhaq-euq garkawv, aqyawfmaf bawrtsanq bawrdanr lafkhoer mirbanq banq-awr, aqyawfmaf-euq tiqjawq piqtaeq naeq-eu ngar laer noeq taef-a, ngaeq taef-a. Ngar Paqlawr-euq nuima bi ghanrlar-awr, aqyawfmaf-euq maeqnan bi tae-ir ma. Khoernar, Paqlawr hawr-eu aqyawf-euq guirmaf dawqtawvluf-eu baqdanae, ngar aqcawq taqhuiq taqmanr-eu jeq za taef-a. Khoerngae, Irjirtuv tsawrhaq ngar Yaqve Miqyaer nga laer yasiq taef-a. Irsaqleqlav tsawrhaq khoerlof-aer mr-euq mae. Irjirtuv-euq sanqpaq Irsaqleqlav tsawrhaq caevdov jir-euq garkawv saflar gar yagaq ngae, tsaflar gar yagaq ngae, caevdov-eu tsaflar gar yagaq ngae, sanqpaq Paqlawr hawr-eu aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav deuq-euq nuima, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr noeqpaer lar-awr aer-eu, Irsaqleqlav-anr pyaeq-eu mirnae, aqdui-euq gar mr-eu tsawrhaq maqpar jawr nga. Aqduimaf aqjeq ghae-eu heulof-aer janr-euq nga. Arlawq, sanqpaq Paqlawr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr pyaeq-awr nae bi can ghae nar, ghoe, maqpyaeq lawnmr ghaq lawr nga laer, zaqkhav aqsur-aq bi geuf nmr, gar aqsur-aq bi mr nmr, yar aqsur-aq bi mr nmr, nymr aqsur-aq bi tsov nmr, or, maqpar geuf nya nga, maqpar geuf nya nga laer, arlawq, khoerjeq sanqpaq Paqlawr aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq heugar iqner iqmalavshav-anr irkeuv taq-awr nae maeqhu paw-iq maqir nyani, arcar armar khawf khawr shuif dae khaqlo pyaf jav mirnae narkhan paw ghoflar mar ngar dzaeq maqpar ghoflar nya nga lawr, aqduimaf tae-eu mirnae laer aqyawfmaf zanqler taq-awr nae jawr nga. Maqsiq nawq-anr tiqjeqpaq nae bi tae kuv bi tae luv taq-eu gar dur nya laf. เหมือนจนตรอก arlawq, สุนัขจนตรอก ซ้ายก็ไม่ได้ ไปขวาก็ไม่ได้ ไปเดินหน้าก็ไม่ กลับหลังก็ไม่ได้ Dae heugar keuvle taq-awr nae aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq heugar keuvle taq-awr nae jawr mae arlawq. Deuvzaq kuf-anr nae, khoerngae, sanqpaq Paqlawr aqyawf-euq manqlav lawq hawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq laeqhmq-euq mae. Sanqpaq Paqlawr zawr muiq-eu manqlav lawq 600 lar hawr-eu, Irjirtuv-euq manqlav lawq dawqtawvluf-anr guirdzoeq aqda deuq nae bi tae ghae-euq mae. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Irjirtuv-euq sanqpaq Paqlawr-euq nuima bi ghanrlar-awr, Paqlawr nuima khaqduq ni dov-ir-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq maeqnan tae-ir-euq mae. Khoermirnae, Irjirtuv tsawrhaq sanqpaq Paqlawr-euq manq hawr-eu manqlav lawq dawqtawvluf, aqyawf-euq manq-anr dziq-eu guirzaq hawr-eu, aqyawf-euq guirmaf Irsaqleqlav tsawrhaq-euq maeqnan bi tae-ir-euq mae. Bi tae-ir-awr, Pirhaq Hiryo-euq gardzer Baqlar Zeqpoq-euq maeqshi, Iqmalavshav-euq dawqpae saeqghawv ghawv-awr nafluf gar tae mi-euq mae. Teumirnae, arlawq sanqpaq Paqlawr aqyawf manqlav lawq aernar, khoerngae yamq nar beu khoerjeq guirdeuv keuka muiqdzaeq dzaeq-eu gordzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf nga manqlav lawq teu nar, aerma khoerjeq Irsaqleqlav tsawrhaq guirdeuv deuv manqlav lawq tiq lar taef aerkhawf maqjawr-eu paq lawr. Nar aerkhawf ni aqyawf-aq kharmuiq-eu 6 lar, 600 lar jer. Nar tiq povtser hawngae 1 lar teu-aq kharcuiv smr ghaq yadzaeq nga jer. Manqlav lawq-anr tae-eu tiq ghaq nar khoerjeq lawr, guirdeuv keuka zmq-eu tiq ghaq hawr-eu guirdeuv keuka bafmir-eu hawr-eu daeqpir-eu kavmyaq beuvlef gar aerkhmq-eu teumirnae, manqlav lawq-anr dziq-anr nae tae-ir nga. Iqnan lof nar, เครื่องบินรบ F-16, F-35 lof-aer khoerlof khoernav ni nga lawr tae-ir nga. Tae mi ma laer nar aqyawfmaf khoergar irner Iqmalavshav maeqshi irkeuv taq-awr nae jawrgar deuvghaq ma deuvsaef ma laer aqyawfmaf noeqtmq taq-awr nae, nar naef saqdaq aqyawf lavsaef ma deuvghaq mae, zanqler mae teu-aq, caev ngeuq mae, aqgar irkeuv nya-eu laer naef saqdaq hawluf-a de. Nawr naef sanqpaq nae bi uir laer le laq? Naef saqdaq nae taqbi uir. Nawr zanqler nae tiqgar maqir nya laer noeq-eu khoer, ngar Miqyaer ghoe-awr nae ghaqler ma. Iqner Iqmalavshav irtsaev nya ma laer nuijan ya nga. Aqmeq. Par gui ghae ma. Sanqpaq Paqlawr dawqpae oepae-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-euq myavnuiv hawghae ngae, hawsher, Irjirtuv tsawrhaq-euq guirmaf aqyawfmaf-anr taele luf gar yamawr-awr, aqyawfmaf guirdeuv guv duidui-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Ya'we Miqyaer-anr gurgur-aer shar-eu mae. Heugar keuvni yawmuiq mir-a. Or, dzeur, aerma, aqyawf zaqkhav geuf-eu arlawq, yawsanr arlawq, taele-eu mirnae arlawq, yakhawf maeflar nya le, yakhawf dawr haw-eu jirbaq maeflar nya le khoer, zaqkhav bi geuf khof-ir laer par gheu khof-ir laer lawr. Nar, aerma, aqdawq doer ngaeq, jaqbu jadoer iqbax taq-eu, nuima nar khoer bi geuf khof-ir laer taele nga le. Or, Miqyaer-or laer gui yawmuiq mir-a. Aerkhawf, aqgar par gui ngae 11-aer heu mae tiqkawv lof gui ma. Khoerngae, aqyawfmaf Morseq-anr aernaeq-eu, Irjirtuv mirkhanq-anr lmqbymr maqjav-eu mirnae, bawrtsanq bawrdanr lafkhoer bishir-eu laer nawr ngamaf-anr heugar sheuqlef-eu le lor. Nawr ngamaf-anr aqjeq ghae-eu laer Irjirtuv-anr nae sheuqdov lef-eu le. Irjirtuv-anr jawr ngae nae ngamaf nawq-anr dawq heulof-aer ngaeqnaeq-eu maqngeur-a laq? Ngamaf-anr maqbanq gha lar. Irjirtuv tsawrhaq-euq zaqkhav geuf geuf-aer heugar bijawr yaf naeqlaf-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngamaf heugar bawrtsanq bawrdanr yashir-eu navmaqtser, Irjirtuv tsawrhaq-euq zaqkhav geuf geuf-aer jawrlaw nmr-aq muiqdzaeq-eu mae. Ngeur mae laq? Zaqkhav geuf geuf jawrlaw nawr muiqdzaeq mae laq? Maqmuiq-a. Naef saqdaq-euq zaqkhav geuf geuf jawr maqmuiqdzaeq-a. Arlawq, teumirnae, hae, Morseq-or, guiqlanq huiqma laer maqaer ni, nawr guq nya. Heugar bi dzaw le-eu mirnae, hawqdzaq maqkuir, yufkhawf maqyuf muiq, uqshawq yawnav yatur, yamawf khawf yamawf. Arlawq, nawr guq-eu mae, aqma-or, nawr guq-eu mae, da-or laer aer le laq? Aqheu, yawlaf dawrga-euq arcav nae puirpyaeq-aer nae bi oe mq baw ni. Arhu yawlaf dawrga khoer muiqdzaeq-a laq? Maqmuiqdzaeq-a. Nawq-anr puirpyaeq naeq-eu mae. Puirpyaeq naeq nga laer-aq, yawshaq jeq maqya mawr-eu laer maqngeur-a. Khoer ardanq bae ngae-aq bae muiq lawq mae. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, aqjeq-a, maqmuiq-a. Ardanq bae ngae-aq Miqyaer-anr gur-awr guiqlanq shar-eu mae. Arsaq saqlar ngae-aq dawq ghofdov nga. De, haeq heu nawr heulof ghae le laq? Heulof taqghae. Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nae, arlawq, tsawrhaq-anr khawf dawq ghofdav-eu. Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr ngaer-awr, Miqyaer-anr ardanq bae ngae-aq, Miqyaer-anr shar-eu khawfni arsaq saqlar ngae-aq, Morseq-anr dawq ghofdov mirnae heulof maqya ghae-a de. Haeq teu nga. Naef saqdaq nae maqtae mir-eu lawr khawfni bi tae mir-euq. Nawr dawq ghofdov le laq? Nuikhanr maqshir jeq jav le laq? Laqkhaq maqcaer jeq jav le laq? Nuima nar-eu jeq jav le laq? Haeq teu mae. Naef saqdaq nawq-anr nyaef mir za-euq, nawq-anr tae mir-eu, haeq gar tae mir le-euq mae laer aertaq-euq mae, arlawq. Mirnae, Dov-ir sanqbof deuvma 14, Irner iqmalavshav-anr tsaev-euq gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq laer tiq nyiq smr, muir-eu ghaq Miqyaer-euq tsawrhaq-anr pyaeq-eu gar dur khawf, maqpyaeq tsaevni gheu khof-eu laer laejae-eu mae. ดูเหมือนศัตรูจะปล่อยคนของพระเจ้า แต่ไม่ปล่อยจริง พร้อมที่จะดึงกลับไป arlawq. Uqshoe gui-euq gar, Dov-ir sanqbof deuvma 14 deuvzaq ghoe tiqkawv lof gui ma. Irjirtuv tsawrhaq sanqpaq Paqlawr-euq manq hawr-eu manq lavlawq dawqtawvluf, aqyawf-euq manq-anr dziq-eu guirzaq hawr-eu aqyawf-euq guirmaf, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq maeqnan bi tae-ir-awr, pirhaq hiryov-euq gardzer, Baqlar zeqpoq-eu maeqshi, iqmalavshav-euq dawqpae saeqghawv ghawv-awr naqluf gar tae mir-euq mae. Nawr aqgar bi tae mir-euq le? Nawr tiq ghaq taef-aer jawrgar laq? Nuinyir nyir nyir jawrgar laq? Ghaq baq baq-aer jawrgar laq? Dawq ghofdov dov-aer jawrgar laq? De teumirnae, yanr de, nawr aqgar jawrluf le laer, de khoerjeq nar aqnuima aqjox taqluf le laer. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 11 aer-eu, nawmaf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf-anr dm-awr, naef sanqpaq-euq maershuir bawqtov-anr lavtsoeq nyani yawfzif taq-awq, arlawq. De khoerjeq, naef saqdaq, arlawq, sanqpaq Paqlawr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr taekhof-eu laer tae-euq lof-aer, naef saqdaq aqdui-anr taekhof-eu laer taeluf-a de. Nawr maqyan nar maqgeuf nya. Nawr guirdeuv keuka maqdm nar, ngaq maeqnan aer caw de. Yawtsaq yawdawr-euq yofpaf paf-awr, guiqlanq dawq tsaqler dzoerler-eu guiqlanq dawq saeqnawv nawq-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-euq smr uqkhov khov-awr, jan-eu aqlaf-anr daeqdaq-eu duq baf-awr, yawshawr saflar-euq micaer yaerdawq yabaf-eu mae. Yaerdawq heu-aq, deuv pir-eu gharduq taef-aer maqngeur-eu, deuv ghaq-eu gharduq-aq, guirdeuv keuka nuideuq yawqjeq navluf, arlawq, maqbi deuv taflarni, arlawq, daeq pir-eu tanqdaq-eu jeq pyeuf-a. Aerlawq hawrkhawf Miqyaer-euq dawq nar, deuv pir-eu gharduq taef-aer maqngeur, deuv ghaq-eu gharduq teumirnae, Miqyaer-euq dawq teumirnae, Miqyaer-euq guirdeuv keuka heu mae. Naef saqdaq bawqtov, naef saqdaq deuvle nga laer Miqyaer-euq dawq aqjox-aer taq la laer yasiq nya-eu arlawq. Oke, dawq ghofdov teu naef saqdaq lanrjmr pafler nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf-a arlawq. Aqma da zaq-aer dawq maqgaq ler nga laer, yawdoer doer nga laer, irnmr nga laer, zaqdeuq khawfni, aqma da maer ngaq-anr maqghov shaw naeqlaf, ngaq-anr maqkawr caf-ir naeqlaf nga laer, sanqmaq-aer kawf-eu mirnae, sanqmaq-aer maqghov shaw nya nga. Khaqdzerzaq, zaqmiqzaq, jeqjeq laer tawr coer maqsiq-a laer, zaqmiqzaq deuq nae, khaqdzerzaq, ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya nga. Nar, saqlaq deuq khawfni-eu, aerma, sheuqghae deuq cantae deuq-anr aer ja, Kalizaq deuq khawf saqlaq-anr aer-eu ja, khoerjeq, saqlaq tiq ghaq aertaq nga. Khoerjeq dzawrgor nae-euq sheuqghae lar ma aernar, teunav nar dzawrgor-euq mirnae geurni bif-eu pyur maqjav nga jeq. Maqdzaw ni saqlaq geufler nya laer, ความรู้ตื้นเขิน jeq maqsiq maqnya gar aqjox maeqlar aer nga teu laer aer lar nga jeq. Nar, miqzaq maqsheuq ni mrlar nya laer maqbyan nga jeq maqbyan, puq haw mawr haw-eu maqjav mirnae. Nar, puq haw mawr haw bibyan le laer uqduq pyur-ir nae par geufler nar, ardzaeq-aer mawq dzeur nga, luvlav maqpar kawr nga aer nga jeq. Nar, zaq myavni jawrle nar, zaq teu myanr aqjeq baw taq-awr nae shaqsaef maqsiq, zaq maqhaw pir nya-aer. Nar, shur maqbif dav nya-aer nga-aer gar nae, gar par mr mir nar, haeqsher Miqyaer gar mr aryaq nymr nae yawjeq yawq-anr zmq-ir mae, yawqha-euq gharduq taef-aer mr-ir mae laer aer lar nga jeq. Nar, maqmr-ir mar-iq khoerjeq lawr, pyur cuiv bif daev naeqlaf sher aernar, pyur-eu gharduq taef-aer mr le laer par aer lar nga jeq. Nar, guiqlanq dawqmaeq-eu khawfni-euq yawqha taef-aer maeq nar, ธรรมาส teu หวงธรรมาส aqcawq bimaeq peuq-eu cawq maeq-anr nar yawqha taf nya dzaeq dzaeq gar guv mirnae maqbi maeq peuq beu teu laer aer lar nga jeq. Nar aqcawq kur nae jir par bimaeq lar nar laer, aqyawf-anr bimaeq-eu laer kurtaq-eu mqbaw ni aqcawq taef-aer bimaeq-a teu-aq laer par aer lar nga jeq. Nar, maeq ngae tiqjawr laer hawhawr maeq nar, gui daef nga teu-aq, yawdaef maqanr mirnae byaelar nya laer aer nga jeq. Nar, maqhaw ni par maeq nar, aqlaeq laeqhmq nae maeq maeqlaf teu khar noeq khar lov lar-eu jeq, khar noeq dov lar-eu jeq ngaeq-eu jeq-aq teu beu laer aer lar nga jeq. Nar, maeq-eu khoer ghawqmyanrni maeq maeq-aer jawr nar khawfni, laer naqli-anr maqhaw nya-eu jeq-aq teu-aq laer aer-a jeq. Nar, yawnymr nymr maeq nar khawf, dzawr ma laer aer gar nae jeq maeq maqjav ni maeq jir-euq jeq-aq teu-aq, tiqjeq maqpar maeq nya mirnae, teumr taef-aer maeq-eu jeq-aq teu-aq laer aer-a jeq. Nar, lo ngawq-awr can lo yawoer nar dawq-eu daq gar lar par-aer jawr-aer, lo yawoer ngawq ngawq-awr can maqsiq teu-aq. Nar lo yawshuif ngawq-awr par can nar jer, mirtsaq-anr gaq nga, mirtsaq-anr janrghae nga laer par aer lar nga jeq. Nar, Miqyaer gar maqpar mr ma laer aernar, laer, Miqyaer nae kur-euq mqbaw ni, teunav nar daefzir lanq nav mqbaw ni, mirtsaq-anr gaq-anr ni mirtsaq-anr can te ir aer mir-a laer. Shaq khawf daq khawf mr ma laer aernar, tiqgar maqir nya mirnae jawr nae maeq-aer maqnga laf teu laer aer lar nga jeq. Arlawq, saqlaq deuq khawfni aer ma khoerjeq lawr, jawr ghae maqsiq, Kalizaq mur-a mur-a maqlaejae nga nar, khoer, aer ma, Kalizaq deuq khawfni khoerlof-aer aer lar jeq jav mirnae, teumirnae dawqghof dov-eu teu naef saqdaq-euq lanrju tiqjeq pyeuf-a. Teumirnae de, khoerjeq heujeq laer iqbax taq-eu jeq jav nar yayan-a arlawq. Naef saqdaq-euq bawqtov-anr yasiq nya. Aqyawf-euq jaqmyawf nga teu aqyawf bawqtov เป็นเล่ห์ arlawq, เป็นเล่ห์กล arlawq, aqyawf-euq lanrju tiqjeq pyeuf nga. 2 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 11 aqjeq laer-a, naef saqdaq heulof-aer ghae-eu yamq-anr zmq-awr, aqdui-anr ghaqlar nya-eu bawr-anr, aqdui aqyawf-euq bawqtov-anr maqsiq nya-eu maqngeur, yasiq nya. Naef saqdaq khoerjeq tiqdzerdzaq-anr nae maqngeur nar tiqdzerdzaq-anr lar anr-a de, dawqghof dov nuikhanr maqshir laqkhaq maqcaer, jabu jadoer iqbax taq yarkhaq dar-eu jeq pyeuf-ir nar haeq khoer mae. Naef saqdaq nae bi tae mi-euq naef saqdaq lanrju-anr pafler-eu teumirnae, dov-ir sanqbof deuvma 14, iqner iqmalavshav cantsaef gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer tiqpov par-aer ma. Muir-eu ghaq Miqyaer-euq tsawrhaq-anr pyaeq-eu gar dur khawf, maqpyaeq tsaevni gheu khof-eu laer laejae-eu mae. ดูเหมือนศัตรูจะปล่อยคนของพระเจ้า แต่ไม่ปล่อยจริง พร้อมที่จะดึงกลับไป Teumirnae yayan-a de. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. Dov-ir sanqbof deuvma 14, arlawq khoerjeq iqner iqmalavshav-anr cantsaef gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq jeq nga aernar, maeqshi narkhan arcar armar garma maqdanr khawf, Miqyaer iqmalavshav-anr gheupav naeqlaf nya-eu mae. เมื่อจนตรอกไม่มีทางไป พระเจ้าสามารถทำให้ทะเลแยกออกได้ Dov-ir-eu deuvma 14 deuvzaq 16 lafkhoer aertaq-euq, nawq-euq gawqyoeq bafdir-awr iqmalavshav khoertav cawja ghae-awr, iqmalavshav nyiq pav bi pav lar-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq guicor ni ghae-eu mirtsaq-anr nawq nawq-aer iqmalavshav ghanrcae nae ya can tsaev ghae taef-a. Aqmeq. Jaceuq deuvma 23 deuvzaq 4 aer-eu, ngar shir-eu nav shmr-euq ghaqlawq-anr ya can tsaev ghae khawf, nawr ngaq nae jawrluf-eu mirnae, ngar yawdoer jeq keuvle gar maqguv. Nawq-euq ganqkawq hawr-eu nawq-euq gawqyoeq ngaq-euq nuima bi sarlar-eu mae. Miqyaer aqdui-anr sheuqghae luf-eu maeqnan cantae ghae nar, ไม่มีจนตรอก aer ma. Maeqhu maqir nya, arcar armar maqcan nya khawfni, narkhan paw tae le jeq jav khawf, Miqyaer-anr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, Miqyaer-euq baoq yamawr taef-a. Maqtaeq deuvma 17 deuvzaq 20 aer-eu, khoerngae Yeqsur aer-eu, Nawmaf jan-eu jeq ghawqpaf arnuiv huiqni anr nar, nawr heugar nae khoerpaw jir-awq laer gawqjawq heujawq-anr aernaeq ngae jir taef-a. Khoeruqtaf, nawmaf maqjan nya-eu tiqjeq-iq maqjav, maqjan nya-eu tiqjeq maqjav. Jan nar, maqjan nya-eu tiqjeq maqjav. Jan nar, maqjan nya-eu tiqjeq maqjav. Aqmeq. De khoerjeq nawr guv-eu, nawr khanqlanr-eu, aqjox lawpaq maqsiq, aqjox law maqsiq, aqjeq keuvle maqsiq, aqjox-aer yashaq-eu law maqsiq laer noeq ngae, maqjan-aer taq ghae, nawq-euq nuijan teu hawqpaf arnuiv taef-aer anr lawr hawr khawf ni, haeq khoer gawqjawq jir-awq laer aer ngae, ya jir mae. Nawq-euq gawqjawq aqjeq la? Nawq-euq jawrshar maqdov mirnae laq? Aqma-euq garkawv laq? Aqda-euq garkawv laq? Aqnyir-euq garkawv laq? Ardov-eu garkawv laq? Yawqha paeqzaq garkawv laq? Pyurshuir-euq garkawv laq? Aqsurghaq aqjeq garkawv, sanqbof dzaw garkawv laq? Aqgeu jeq-eu garkawv lawr hawr khawf de, nawr Miqyaer-anr jan nar, Miqyaer-anr ghoe nar, Miqyaer bibuq-ir naeqlaf nya mae. Maqkuv deuvma 9 23 tiq 23, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr jan nya nar, jan-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf pyeuflar nya mae. Tiqpov siq, nawr jan nya nar, jan-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf pyeuflar nya mae. Jan-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf pyeuflar nya mae. Aer-eu. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer jan-eu teu baoq anr-a de. Jan-eu nuima anr nar, maqpyeufler nya-eu jeq maqjav. Arlawq teumirnae, aqdui sanqbof deuvma 14-anr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, maeqshi narkhan arcar armar garma maqdanr khawf, Miqyaer iqmalavshav-anr gheupav naeqlaf nya-eu mae. เมื่อจนตรอกไม่มีทางไป พระเจ้าสามารถทำให้ทะเลแยกออกได้ Arlawq. Heugar yaerbof ardeuv sawr muiq-eu ardeuv mae. Heugar nae gui ghae ngae de. Aqdui sanqbof deuvma 14 deuvzaq 13-anr nae gui ma. Khoerngae, Morseq aqyawfmaf-anr aerkhof-eu, Taqguv, ciqcurni yawf-awr Ya'we Miqyaer bibuq-ir naeqlaf-eu gar haw-awq. Iqnan aqyawf nawmaf-euq gharduq mrbyan naeqlaf taef-a. Iqnan nawmaf mawrluf-eu Irjirtuv tsawrhaq heudeuq-anr nawmaf tiqjawr-iq maqpar yamawr-a. Haleluya! Haeq heugar heu smr dawq noeqtaq de. Nawr zanqler taq-awr jawr, khavler taq-awr jawr, maeqhu maqir nya, arcar armar maqcan nya, narkhan paw maqghofler nya nar, te-iq taqguv. Maqguv aer sher. Taqguv. Nar nyiq, ciqcurni yawf, zifdanni yawf, zifdanni yawf, ciqcurni yawf aernar, nawr mr jeq teu sarjax zif-anr nae mr-awq. Aqgeu tiv jawr nar khoertiv-anr yawmuiq paq jawr-awq. Khoer heu laer dawqghof dovdov-aer maqngeur. Zifdanni yawf, yawf, yawfdaq coer-awq, yawfdaq nya-awq. อดทน ยืนหยัด Arlawq, nyiq jeq tiqjeq yawfdaq nya. Arlawq, tiv, taqguv, nyiq, yawfdaq nya. Smr-aq, aqjeq-a, bibuq-ir naeqlaf gar haw. Jan-eu lafkhoer noeqtmq-awr nae haw, yabuq-ir taef-a. Arlawq, yabuq-ir taef-a. De teumirnae, nawr buq-ir mawf nar yanoeq taq-eu smr jeq ngaq maeqnan aer caw de. Taqguv, ciqcurni yawfdaq-awq. Bibuq-ir naeqlaf gar haw. De, nawq-anr bibuq-ir naeqlaf gar maqhaw-eu mirnae aqjox bibuq-ir nga nar maqmawr lar-eu maqsiq. Arlawq, yawf, yawf nga, mr-a mr nga, aerkhawf dawqghof dovdov-aer yawf nar haeq khoer nga ciqcurni maqghae-eu. Ciqcurni maqyawf-eu, ciqcurni yawf-awr nae hawsher nar, aqjeq mirnae guvlar aernar, nawr ciqcurni maqghae mirnae, arlawq, Miqyaer-anr maqhaw tsov taq mirnae guv-eu jeq anrlar. De teumirnae, deuvzaq 13-aq zawr hmq mirnae, deuvzaq 14-aq aqjeq mirnae maqya guv, aqjeq mirnae ciqcurni ya yawf daq la, aqjeq mirnae yawf-awr nae khoerjeq lawr, noeqtmq-awr nae ya haw la laer deuvzaq 14-anr gui ma tiq nyiq smr. Ya'we Miqyaer nawmaf-euq gharduq guirdeuv deuvdan naeqlaf taef-a. Nawmaf nuisar-euq lafkhoer jawr-awq. Haleluya! De, aqdui maqguv ni yawfdaq coer-awr noeqtmq lafkhoer hawluf nar, Miqyaer aqdui-euq gharduq guirdeuv deuvdan naeqlaf-awr nae, aqdui nuisar lafkhoer jawrnya taef-a. Aqmeq. Haeq heu mae, nawr nuisar za ma laq? Nuisar zani Miqyaer guirdeuv deuvdan naeqlaf mae laer jan-awr, aqjox-aer guirdeuv deuvdan naeqlaf nya mae laer ya jan la aernar, aqyawf-anr hawtsov taq. Aqyawf-anr hawtsov taq. Haeq gar Dov-ir sanqbof deuvma 14 deuvzaq 13 nae 14-anr keuvni dzawgeuf-eu ngaq jeq-anr, tiq, taqguv, nyiq, ciqcurni yawf daq-awq, smr, bibuq-ir naeqlaf gar haw-awq. Aqjeq mirnae aernar, oeq, Miqyaer aqdui-euq gharduq guirdeuv deuv dan naeqlaf mae. Teumirnae khoerlof-aer nar, aqdui nuisar zanya taef-a. Tiqpov par gui ma arlawq, deuvzaq 13 nae, Dov-ir sanqbof deuvma 14 deuvzaq 13 nae tiq nyiq smr. Khoerngae, Morseq aqyawfmaf-anr aerkhof-eu, Taqguv, ciqcurni yawf-awr, Ya'we Miqyaer bibuq-ir naeqlaf gar haw-awq. Iqnan aqyawf nawmaf-euq gharduq mrbyan naeqlaf taef-a. Iqnan nawmaf mawrluf-eu Irjirtuv tsawrhaq heudeuq-anr nawmaf tiqjawr-iq maqpar yamawr-ar. Ya'we Miqyaer nawmaf-euq gharduq guirdeuv deuvdan naeqlaf taef-a. Nawmaf nuisar-euq lafkhoer jawr-awq. 15. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Morseq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf ngaq-anr aqjeq ghae-eu gurgaq luf-eu le. Irsaqleqlav zaqdeuq-anr maeqhu paw ir ghae-awq laer aernaeq-awq. Nawq-euq gawqyoeq bafdir-awr, iqmalavshav khoertav cawqja ghae-awr, iqmalavshav nyiq pav bi pavlar-awq. Khoernar, Irsaqleqlav tsawrhaq guicor ni ghae-eu mirtsaq-anr nawq nawq-aer, iqmalavshav-euq ghanrcae nae yacan tsaev ghae taef-a. Par gui tsaf ghae ma. 17. Hawsher, ngar Irjirtuv tsawrhaq-euq nuima bi ghanrlar-awr, aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq-euq maeqnan tae-ir taef-a. Khoerngae, sanqpaq Paqlawr hawr-eu aqyawf-euq guirmaf dawqtawvluf-eu baqdanae, aqyawf-euq manq lavlawq hawr-eu manq-anr dziq-eu guirzaq deuq-euq baqdanae, ngar aqcawq taqhuiq taqmanr-eu jeq za taef-a. Khaeq-awr khav-eu shaq-awr zanq-eu heu baqdanae, ngaq-euq yawshaef khanqsaer dovlar taef-a. Aqcawq ngaq-anr taqhuiq taqmanr naeqlaf taef-a. Ngar daefluf-eu baoq heu Miqyaer nga laer aqcawq yasiq taef-a. Aqcawq jaceuq taef-a. Aqcawq taqhuiq taqmanr taef-a. 18. Ngar sanqpaq Paqlawr baqdanae, aqyawf-euq manq lavlawq hawr-eu manq-anr dziq-eu guirzaq deuq-euq baqdanae, aqcawq taqhuiq taqmanr-eu jeq za ngae, Irjirtuv tsawrhaq ngar Ya'we Miqyaer nga laer yasiq taef-a. Khoerngae, Irsaqleqlav guirmaf-euq maeqhu paw jawr-eu Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer narkhan paw jawr-ir-awr, aqyawfmaf-euq maeqhu irluf-eu mqdmr khawrzeur khawf, aqyawfmaf-euq narkhan paw yawf le-euq mae. Haleluya! De, haeq khoerjeq lawr, Miqyaer shaqzanq-eu jeq bimawr heu-aq, maqjan-eu deuq Miqyaer daefluf nga, Miqyaer tsawrhaq bibuq-ir nga laer, Irjirtuv tsawrhaq bisiq nyani, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf bi janduq larni, arlawq, haeq, Miqyaer aqyawf-anr taqhuiq taqmanr jeq aqyawf yawshaef khanqsaer dovlar taef-a laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar haeq gar, arlawq, manq lavlawq dziq-awr nar, artanr myaer ghaq tae le nga guirzaq deuq, Irjirtuv-eu guirzaq deuq tae le nar, khoerngae tiqjawr, aqjeq-aq, mqdmr khawrzeur khoer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqghae luf-eu khoer, sheuqghae tiqdeuq sheuqghae nar, tiqdeuq-aq narkhan paw caevlar-awr nae, ghanrcae javlar-awr nae, daeqdaq ghae-awr nae, de, Irjirtuv guirmaf-euq gharduq-aq, uqcif yawzanr pyeuf-eu mqdmr pyeuf-ir-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-eu gharduq-aq, miqdzaq khawrzeur pyeuf-awr nae bibuq-ir naeqlaf gar yagui mawr-a lawq. Maeqhu paw gui ghae ma. Deuvzaq 20. Khoermirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq saeqghawv hawr-eu Irjirtuv tsawrhaq-euq saeqghawv-euq yawkaq-anr jawr-ir-awr, tiqmaf-euq gharduq mqdmr khawrzeur khoer zanrtsuini bipyeuf-ir-awr, tiqmaf-euq gharduq uqcif paw khawf yawshaef byanaeq-eu mae. Khoermirnae, uqcif mirlan-aer guirmaf tiqmaf tirmaf-euq dawqpae maqir ni jawr-euq mae. Ur lar mya. Or, Irjirtuv-euq guirmaf deuq tae le duidui nga tae le nar, haeq gar yawkaq-anr mqdmr khoer aqyawfmaf-euq gharduq-aq uqcif-eu yawzanr-eu mqdmr bipyeuf-ir-awr, aerkhawf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq miqdzaq yawshaef bya-eu miqdzaq khawrzeur pyeuf-awr nae yawshaef byanaeq-eu mirnae, tiqmaf tirmaf tiqmur tirmur maqlar paeq nyani-euq Miqyaer nae arkaq mirnaeq maqsiq. Nawr Miqyaer-anr jan nar de, nawq-anr lavtsoeq lar laer ghae-eu, nawq-anr lavtanq lar laer ghae-eu, nawq-anr lavnar lar laer ghae-eu, nawq-anr lavcawv lar laer ghae-eu khoer, Miqyaer aqyawf arkaq birnaeq-awr nae nawq-anr maqbi toeqciv lar nyani Miqyaer janrnya mae. Aqmeq. Haleluya! Arlawq, maqsiq armyav pov lawq maqsiq khoerjeq aer ma, aqdui maqsiq gar Miqyaer ghawqshaq gar-awr nae aqdui aqyawf-anr jan-eu mirnae aqdui bibuq-ir naeqlaf. Haeqgar Irsaqleqlav tsawrhaq-anr hawngae arlawq. Ok, deuvzaq 21-aer nae gui ghae ma. Khoernar, Morseq iqmalavshav-euq khoertav aqlaf cawqja ghae ngae, Ya'we Miqyaer nae nanrma dovkhaeq pawnae jaqlaer laerma bibaw laf-awr, uqcif mirlan-aer iqmalavshav-euq ircuf bibaw khof ghae-euq mirnae, ircuf nyiq pav pav-ir-awr, iqmalavshav-euq mirtsaq guicor ni pyeuf-ir-euq mae. Khoermirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq ircuf arcar armar-aer kapyawr luf-aer nyiq pawluf danqgor taq-euq ghanrcae nae guicor ni ghae-eu mirtsaq-anr cancan-aer iqmalavshav irtsaev dov-euq mae. Haleluya! Arlawq, Morseq-euq gar mawrlar mya, hawrmuiq mae lafkhoer hawrlar-awr nae, arlawq, guicor ni ghae-eu mirtsaq-anr nawq nawq-aer iqmalavshav ghanrcae nae shaqzanq jav tsoeq taq nga, maqir pav nya nga laer dur khawf, Miqyaer garma lavdanr naeqlaf-awr nae bi irtsaev naeqlaf nya mae. Aqmeq. Nawr jan ma laq? Jan nar, jan-eu tsawrhaq gharduq maqjan nya-eu tiqjeq maqya. Miqyaer yawjeq navluf janr nya mae. Arlawq, dov-ir deuvma 14-anr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, maeqshi narkhan arcar armar garma maqdanr khawf, Miqyaer iqmalavshav-anr gheupav naeqlaf nya-eu mae. เมื่อจนตรอกไม่มีทางไป พระเจ้าสามารถทำให้ทะเลแยกออกได้ Arlawq, khoerjeq deuvma 14, deuvzaq 13 14-anr noeqtaq nya ma laq? Miqyaer nae Morseq-anr aernaeq-awr nae, Morseq nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr ghaq bif-eu smr jeq aqjeq jeq-aq, taqguv, ciqcurni yawf, bibuq-ir naeqlaf gar dawq-awr haw. Khoertav nar, Miqyaer guirdeuv deuv dan naeqlaf taef haer heu siqnya ngae aqduimaf nuisar za mae de. Aqmeq. Gar dov-ir sanqbof deuvma 14 deuvzaq 21-anr nae 22-anr tiqkawv lof geuf ma. Khoernar, Morseq iqmalavshav-euq khoertav aqlaf cawqja ghae ngae, Ya'we Miqyaer nae nanrma dovkhaeq pawnae jaqlaer laerma bibaw laf-awr, uqcif mirlan-aer iqmalavshav-euq ircuf bibaw khof ghae-euq mirnae, ircuf nyiq pav pav-ir-awr, iqmalavshav-euq mirtsaq guicor ni pyeuf-ir-euq mae. Khoermirnae, tiqkawv lof-aer Irsaqleqlav tsawrhaq ircuf arcar armar-aer kapyawr luf-aer nyiq pawluf danqgor taq-euq ghanrcae nae guicor ni ghae-eu mirtsaq-anr cancan-aer iqmalavshav irtsaev dov-euq mae. Arlawq, khoerjeq ircuf-eu kapyawr khoergar nae maqsiq ngaqshaq shaqma khawf oe dur-a, oe! Aerkhawf, ler laer arlawq, yawfmaf irtsaev ghae ngae. Teumirnae, dae khoerjeq nawr jan nar, Miqyaer-euq baoq-anr yamawr mae arlawq. Jaceuq deuvma 46 deuvzaq 10 aer-eu, ciqcurni jawr ngar, Miqyaer ngar laer siqnya-awq. Tsawrjeuq tsawrca deuq ngaq-anr ciqpoeq ciqgor taef-a. Mirtsaq-euq khoertav ngaq-anr ciqpoeq ciqgor taef-a. Teumirnae, khoerjeq lawr aqdui jan-awr nae iqmalavshav-anr can tsaev ngae tiqjawr, aqdui jan-eu jeq myaqlar-eu taef-aer maqngeur, aqcawq hawgeuf dzawgeuf-awr aqcawq tsawrhaq khawf, Miqyaer-aq janrnya nga. Iqnan aqcawq tsawrjeuq de, Aqkaqzaq-anr haw haw-aer, or, Aqkaqzaq Miqyaer-anr jan-eu mirnae Miqyaer guiqlanq keuv nga laer Aqkaqzaq-anr yaw-eu khoer Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq pyeuf-a, Miqyaer-anr taqhuiq-eu jeq pyeuf-a. Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 41 nyiq smr, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr taef-a laer ngar nawq-anr aernaeq-eu maqngeur-a lor. Aernaeq dzeur-eu khawf par aernaeq nya. Miqyaer-anr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a laer. Nawr jan ma laq? Jan-awq. Miqyaer nawq-anr cawba-awr nae bi dzaw jir nya mae. Miqyaer nawq-anr cawba-awr nae, nawr shaqzanq yadaq-eu teugar nae bibuq-ir nya mae. Nawr yawshaq ngamaf irtsaev nya jeq nga laer aer gar nae bi irtsaev nya mae. De teumirnae Miqyaer-anr nuijan anr-awq. Jan nar nawq-euq gawqjawq khoer yaqnyiq pawr-ir-awr, nawr jan nar nawq-anr jav tsoeq luf-eu iqmalavshav teu nyiq pav pav lar-awr nae, nawr ya can tsaev ghae taef-a. Teumirnae heulof can tsaev ghaeni aqjox ya ghae-a. Mawrlar-eu gar haw nae maqngeur, jan-eu jeq nae ya can-a. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 7 tiq nyiq smr, aqdui myavnuiv-anr mawrlar-eu jeq-anr ghoe-awr daefluf-eu maqngeur, jan-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Aqmeq. Teumirnae haw-awr myavnuiv mawrlar gar taef-aer maqngeur. Haeqgar nuijan jan-eu lafkhoer nae canrdov ghae-aq, ngar dzawjir ma, ngar arsaq saqmuiq nya ma, ngar maqbyaerdzae, ngar ghaqler ma, Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf mae, Miqyaer ngaq nae jawr mae. Aqmeq. Teumirnae, dov-ir sanqbof deuvma 14, Irner iqmalavshav-anr cantsaev gar nae dzawgeuf-eu uqdzan tiqjeq pyeuf mae. Nyiq jeq tiqjeq heu tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, maeqshi narkhan arcar armar garma maqdanr khawf, Miqyaer iqmalavshav-anr gheupav naeqlaf nya-eu mae. เมื่อจนตรอกไม่มีทางไป พระเจ้าสามารถทำให้ทะเลแยกออกได้ Haleluya! Aqda Miqyaer-eu, heugar jawr-eu deuq maqaer, heugar hawluf-eu deuq maqaer, maqsiq zanqler taq-awr nae, arcar khawf maqir nya, armar khawf maqir nya, narkhan paw khawf maqghofler nya, maeqshi paw khawf ni jatsoeq nga laer noeq-eu khoer, iqmalavshav teu nawq-eu baoq nae Yeqsur tsawrmyanr mawr-eu nyiq pav pav lar-awr nae, bi can tsaev ghae nya lawr, bi ghaqler nya lawr, bi can tsaev nya lawr. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr dawq ngaeqghae-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. De khoerjeq nawr jir jan, nawr jan jan-anr nae hageuf-awq. Can tsaev ghae nya mae, nawr nuijan nar, Miqyaer nawq nae jawr mae de. Taqguv, taqguv. Ciqcurni yawf, yawfdaq-awq. Khoerjeq nawr mr jeq zifdan ni mr-awq. Aqdawq ghof maqdov ni, nuikhanr maqshaer maqghae ni. Hawr-eu Miqyaer-anr dawq sher, dawq-awr nae haw, Miqyaer bibuq-ir naeqlaf gar, Miqyaer jan nar bibuq-ir naeqlaf gar yamawr-eu yawduq baw mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf guirdeuv deuv dan naeqlaf mae. Aqmeq. Heulof-aer aqdui jan ngae tiqjawr nuisar za-eu lafkhoer yawdaef daef nya ma nae. Aqmeq. Nymrpov-aq, dov-ir sanqbof deuvma 14-anr nae dzawgeuf arsaq saq-eu jeq-anr ir ma. Aqjeq nga aernar, aqdui Miqyaer-anr guv-awr janni, Miqyaer shaqzanq-anr zmq-awr, aqyawf baoq bimawr naeqlaf nya-eu mae. พระเจ้าใช้ความทุกข์ยากสำแดงเดชเพื่อให้เรายำเกรงและเชื่อ Aqdui sanqbof deuvma 9 deuvzaq 16 lafkhoer, Miqyaer paqlawr-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr ghoe-awr mirtsaq khoertav doeni, ngaq-euq baoq-anr yamawrni hawr-eu ngaq-euq tsawrmyanr garkawv dawqtsaf dawqdzawr bimr-eu gharduq, ngar nawq-anr bi turlar-euq ma. Nawr ngaq-anr lavtsoeq-eu, ngar arhu nae nawq-anr arhu-anr nyaef pyaev lof-aer nyaef pyaev lawr, nawr nyaef pyaev nya ma. Aerkhawf nawq-anr bidaef-awr nawr bi turlar-awr, nawr puiq-eu nuima-anr bi anr-eu nuima bi ghanr-eu teu-aq, ngar daefluf-eu baoq heu Miqyaer nga laer bimawr lar-eu laer le. Nawq-euq khoertav shaqzanq bi keuvle-awr, nawq-euq tsawrhaq khoertav shaqzanq bi keuvle-awr, ngar daefluf-eu Miqyaer nga laer bimawr gharduq le laer teumirnae, Morseq-anr ghoe-awr nae arlawq, Miqyaer-euq baoq bimawr lar-euq mae. Jaceuq deuvma 106 deuvzaq 7-anr nae 8-anr keuvni, Irjirtuv-anr jawr ngae, ngamaf-euq aqpoeq aqbawr deuq nawq nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq-anr maqghov shaw nya-a. Aqyawfmaf myaq duidui-eu nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-anr maqnoeq mawrni, iqmalavshav-euq lawrdzer nawq-anr puiq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-euq tsawrmyanr-euq gharduq aqyawfmaf-anr kakhof naeq-awr, aqyawf-euq baoq huiq-eu bisiq-eu gharduq mr-euq mae. Miqyaer aqyawf kharmr kharshar-eu khoer-aq, aqyawf-euq tsawrmyanr muiqni, aqyawf-euq baoq bimawr larni, aqyawf yawshaef khanqsaer bidov larni, aqyawf mr-euq mae. Jaceuq deuvma 34 deuvzaq 17 tiqkawv lar tiq nyiq smr. Tsaq-awr dawr-eu deuq gur-eu gar Ya'we Miqyaer narhaq naeq-awr, aqyawfmaf-anr aqyawfmaf-euq gardzaq garkawv-anr nae bibuq-ir mae. Arlawq, Irsaqleqlav gur-eu gar Miqyaer gaq-awr nae aqyawf baoq nae, arlawq, gheudov naeq-euq mae. Teumirnae iqnan aqdui aqyawf-anr gurgaq ngae, aqdui guiqlanq shar naeq ngae, guiqlanq shar ngae, Miqyaer-anr aergaq ngae teugar tiqjawr Miqyaer aqdui-anr cawba naeqlaf mae. Arlawq, aqdui jan ngae tiqjawr noeqshaq-eu jeq yacuiv-ir yabyov-ir mae. Mirnae dov-ir sanqbof deuvma 14 nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqdui Miqyaer-anr guv-awr janni, Miqyaer shaqzanq-anr zmq-awr, aqyawf-euq baoq bimawr naeqlaf nya-eu mae. พระเจ้าใช้ความทุกข์ยากสำแดงเดชเพื่อให้เรายำเกรงและเชื่อพระเจ้า Arlawq, teumirnae haeqgar dov-ir sanqbof deuvma 14 23 nae gui-aer ma. Khoerngae, Irjirtuv tsawrhaq sanqpaq Paqlawr-euq manq, aqyawf-euq manq lavlawq hawr-eu manq-anr dziq-eu aqyawf-euq guirzaq dawqtawvluf, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq maeqnan iqmalavshav-euq ghanrcae keuvni tae-ir-euq mae. Mq byalar luf ngae, heulof-aer pyeuflar-euq mae. Ya'we Miqyaer mqdmr khawrzeur hawr-eu miqdzaq khawrzeur-anr nae Irjirtuv-euq tsawrhaq-euq guirmaf-anr hawka ghae lef-awr, Irjirtuv tsawrhaq-euq guirmaf-anr lavbanq lavlanr jir naeq-euq mae. Miqyaer aqyawfmaf-euq manq lavlawq-eu arbeuv bi ngeuq ler-awr, maqtae ganr nyani bi shaq-euq mirnae, Irjirtuv tsawrhaq aer-eu, Ya'we Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-euq paw pyawq-awr, aqdui-anr guirdeuv deuvlar luf-eu nga. Aqduimaf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr nae caevdzeur kar-eu. Arlawq, mqdmr khawrzeur hawr-eu miqdzaq khawrzeur khoer-aq, Miqyaer-euq jawrduq pyeuf nga. Miqyaer pyeuf-eu ma. Gar hawr nae hawka le ngae tiqjawr, hae, Irjirtuv-eu guirmaf deuq taeqle gar yamawr nae-eu aqjeq nga laer, Miqyaer aqyawfmaf-anr yawbanq yawlanr bipyeuf-awr nae, arlawq khoerjeq, mirtsaq saqjaev-anr khoerjeq aqyawf manq lavlawq khoer bi gav naf ghae-awr nae, arlawq mirnae aqyawfmaf-anr siqler nga. Hae gar mawrlar nga. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-euq gharduq guirdeuv deuv dan naeq-eu khoer, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr siqler taef-aer maqngeur, aqyawfmaf-anr jir siqler-awr nae aqjeq laer aer nga laer, Ya'we Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-euq paw pyawq-awr, aqdui-anr guirdeuv deuvlar luf-eu nga. Aqduimaf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr nae caevdzeur kar-eu. Naef saqdaq deuq yaguv-ir mae. Aqdui, Miqyaer-anr jan ngae, aqmeq. De, aqdui naef-anr yaguv maqngeur, naef mae aqdui-anr yaguv. Par gui taf ghae ma, 26-anr. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Irjirtuv tsawrhaq-euq khoertav aqyawfmaf-euq manq lavlawq hawr-eu manq-anr dziq-eu guirzaq deuq-euq khoertav ircuf danqpymq ni, iqmalavshav-euq khoertav nawq-euq aqlaf cawqja ghae-awq. Khoermirnae, Morseq aqyawf-euq aqlaf iqmalavshav-euq khoertav cawqja ghae-awr, iqmalavshav khoer danqbae-awr danqdzm lar-euq mae. Uqshawq keuvlar ngae, iqmalavshav ircuf khoer aqyawf yawoer lof-aer pyeufkhof lar-euq mae. Irjirtuv tsawrhaq ircuf danqpymq lar gar caevdzeur-eu laer caev khawf, Ya'we Miqyaer nae aqyawfmaf-anr iqmalavshav-euq ghanrcae bifpuf naeq-euq mae. Khoernar, ircuf danqkhof lar-awr, iqmalavshav-euq lafkhoer ir anr-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq maeqnan tae-ir-euq manq lavlawq, manq-anr dziq-eu guirzaq hawr-eu sanqpaq paqlawr-euq guirmaf dawqtawvluf-anr ircuf khoer nae danqpymq byov jir-awr, tiqghaq taef-aer khawf maqdzer lar-a. Tiqghaq dzer lar-aq laer, tiqghaq taef-aer khawf maqdzer lar-a. Arlawq, mirnae aqlaf bafdir heu maqtaef nga mae. Arlawq, jan lafkhoer bafdir nar, aqmeq. De, aqlaf bafdav-awr guiqlanq shar jan lafkhoer hae teu mae. Arlawq, Morseq aqlaf bafdir ngae tiqjawr khoerjeq Miqyaer nae aernaeq lawr, khoerjeq kavpyawr nyiq hmq lof-aer laer danqkhof tav nya. Morseq maqsiq aqjox janr maqsiq nga lawnmr laer janr, janr paq laer noeqmawr nya. Laer janr nga, nar heu Morseq heulof janr naeq-aer ircuf khoer danqpyuq danqpar, Irjirtuv heu guirmaf deuq-awr ircuf danqkhof lar nga de, caev ma laer caevdzeur nya mae laq? Maqcaevdzeur nyani, khoerjeq Miqyaer nae gheu puf-aer mae nar, aqyawf aqlaf lafma laer cawqdov lof-aer nae laer gheu puf naeq gar-a laq? Maqsiq ngar noeq-aq khoerjeq ircuf nae laer gheu puf naeq gar aer paq laer noeq le. Arlawq, aqjox gheu puf naeq khawf gheu puf naeq nga lawr, nawmaf noeqmawr-a. Arlawq, maqbi caevdzeur nyani gheu puf saef jir naeq-euq mae. Deuvzaq 29, tiq nyiq smr. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq arcar armar-aer kapyawr tawtaq-euq lof-aer, ircuf danqgor taq-euq ghanrcae nae guicor ni ghae-eu mirtsaq-anr can can-aer iqmalavshav tsaev-euq mae. Khoerngae nan, Ya'we Miqyaer Irsaqleqlav-anr Irjirtuv tsawrhaq-euq aqlaf-anr nae bibuq-ir-awr, Irjirtuv tsawrhaq iqmalavshav lawdzer-anr yawshir-aer galuf gar Irsaqleqlav tsawrhaq yamawr-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-euq lafkhoer Ya'we Miqyaer nae baoq huiq-eu jeq mr-euq gar yamawr-euq mirnae, aqyawfmaf Ya'we Miqyaer-anr guv-awr, Ya'we Miqyaer hawr-eu aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav Morseq-anr jan-euq mae. Haleluya! Guirmaf khoerdeuq-aq, aerma Irjirtuv guirmaf deuq shirjir-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, arlawq, ircuf kavpyawr laer janr taq gar laer arlawq, jan nga deuq arlawq. Nar aerkhawf ni, khoerba narkhan par Irjirtuv guirmaf deuq, ircuf nae gheu pymq saef jir, danq pymq saef jir mae. Teumirnae Dov-ir sanqbof deuvma 14 arlawq, iqner iqmalavshav-anr tsaef gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqdui Miqyaer-anr guv-awr jan ni, Miqyaer shaqzanq-anr zmq-awr, aqyawf baoq bimawr naeqlaf nya-eu mae. พระเจ้าใช้ความทุกข์ยากสำแดงเดชเพื่อให้เรายำเกรงและเชื่อพระเจ้า arlawq. Arsaq saqlar ngae Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr jan, Morseq-anr khawf noeqpoeq noeqmuiq nya dzaeqlar-eu mae. Miqyaer-euq baoq yamawr ngae tiqjawr arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 14 deuvzaq 28 hawr 31 tiqkawv lof gui ma. Khoernar, iqmalavshav lafkhoer ir-anr-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq maeqnan tae ir-euq manq lavlawq, manq-anr dziq-eu guirzaq hawr-eu sanqpaq Paqlawr-euq guirmaf dawqtawvluf-anr ircuf khoer nae danqpymq byov jir-awr, tiq ghaq taef-aer khawf maqdzer lar-aq. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-euq lafkhoer Ya'we Miqyaer nae baoq huiq-eu jeq mr-euq gar yamawr-euq mirnae, aqyawfmaf Ya'we Miqyaer-anr guv-awr, Ya'we Miqyaer hawr-eu aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav Morseq-anr jan-eu mae. Teumirnae khoerjeq nawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr ngae, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-euq gar mr zaq-anr khawf noeqpoeq noeqmuiq nya. Aqjeq mirnae Miqyaer-euq gar mr zaq-anr maqnoeqpoeq maqnoeqmuiq nya nga aernar, Miqyaer-euq yawhuiq-anr ngaer-awr, Miqyaer-euq baoq-anr ngaer-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr ngaer-euq mirnae laer siqlar te. Teumirnae Miqyaer-anr noeqmuiq nga laer-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr yawzeu baw gar nae mawr lar. Aqmeq. Ngar Miqyaer-anr noeqmuiq-eu mirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr yawzeu baw ma. Aqmeq. Lormav deuvma 11 deuvzaq 36 aer-eu, kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr nae dovle-awr, aqyawf-euq baqdanae jawrluf javluf jawrluf-awr, aqyawf-euq gharduq taefmae. Mqmaq maqbyav yarzir aqyawf-euq yawshaef khanqsaer damqnaeq kar-eu. Lurkaf deuvma 1 deuvzaq 37. Zawr nymr-anr nae sanrmuiq-eu yaerbof ardeuv mae. Heudeuv noeqtaq-awq. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 noeqtaq-eu yawmuiq nga. Aerkhawf khoernav maqtser par nymr par awq dzaeq aqjeq laer aer-a laer, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Aqjeq laer aer-a laer, aqjeq laer, aqlaer yaerbof tiqdeuv taef-aer noeqtaq laer aer mqpar ngeur mae. Nymr pov-aq kharcuiv nyiq deuv noeqtaq nya lar mae. Aqmeq. Aqjeq laer aertaq laer, Aqmeq. Miqyaer-euq baoq yawshaef khanqsaer dovlarni arlawq aqyawf gar mrnaeq laf-euq mae. Arlawq tiqkawv lof tur naeqlaf sher arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq irner iqmalavshav-anr tsaef-euq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq arlawq. บทเรียนสามประการของการที่คนอิสราเอลข้ามทะเลแดง ardanqbae jeq aqjeq-aq, muir-eu ghaq Miqyaer-euq tsawrhaq-anr pyaeq-eu gar dur-eu khawf, maqpyaeq tsaev naeq ni gheu khof-eu laer laejae-eu mae. ดูเหมือนศัตรูจะปล่อยคนของพระเจ้า แต่ไม่ปล่อยจริง พร้อมที่จะดึงกลับไป De, pyaeqlef-eu gar dur khawfni-eu, or, yaerbof dzawle-eu ghawqmya ghaq oe gar dur khawfni-eu maqpyaeq ni bi gheu khof-a le. Bi gheu khof-eu khoer-aq aer ma, naef saqdaq murjur kuvseuq nae maerjuir-euq kuvseuq anr gar gheu tsof-anr nae gheudov-eu lar nya de. De teumirnae nuima maqya huiq-a, maqyanr-aer maqya ghae-a. Aqjeq mirnae aernar, naef saqdaq gheu khof-eu laer laejae duidui luf-a de. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, maeqshi narkhan arcar armar-aer garma maqdanr-eu khawf, Miqyaer iqmalavshav gheupav naeqlaf nya-eu mae. เมื่อจนตรอกไม่มีทางไป พระเจ้าสามารถทำให้ทะเลแยกออกได้ De, Miqyaer-anr jan-awq. Lurkaf deuvma 1 deuvzaq 37 jeq laer-a laer, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Miqyaer garma lavdanr naeqlaf nya mae. Nawr jan nar, Miqyaer garma bi danrlar nya mae. Aqmeq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqdui Miqyaer-anr guv-awr jan ni, Miqyaer shaqzanq-anr zmq-awr, aqyawf-euq baoq bimawr naeqlaf nya-eu mae. พระเจ้าใช้ความทุกข์ยากสำแดงเดช เพื่อให้เรายำเกรงและเชื่อ Guiqlanq shar ma. Daefluf-eu baoq heu Miqyaer-or, hae iqnan ngaq ha dzeurlaf ngae 3500 khof dawqpae byanlar nga. Morseq garkawv heu pyeuflar-euq-aq, aerkhawf Miqyaer nawr-aq maqpar lar. Arhu iqnan aqkar maqpov maqpar larni daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer mae. Teumirnae, arhu Irsaqleqlav tsawrhaq-anr cawba-euq lof-aer iqnan nawq-euq tsawrhaq-anr, ngaq-anr nawr cawba naeqlaf nya mae. Teumirnae, ngaq ha-eu daefzir lafkhoer heugar jawr-eu maqngeur nar heugar narhaq luf-eu tiqghaq nav-eu daefzir lafkhoer maeqhu paw-iq maqir nya, arcar mar-iq garma maqdanr, narkhan paw-iq maqghofler nyani zanqler taq-awr jav gar, Aqda-or, nawr-aq garma lavdanr naeqlaf nya-eu mae. Nawr-aq kakhof nya-awr bibuq-ir naeqlaf nya-eu mae. Nawr-aq iqmalavshav gheu pav-awr nae guicor ni ghae-eu iqmalavshav-euq ghanrcae danr-eu garma-anr nae bican tsaev naeqlaf nya-eu mae. Ngaq ha-anr sanqpaq Daqbir lof-aer bi aer nya naeqlaf. Ngar shir-eu nav shmr-euq ghaqlawq-anr ya can tsaev ghae khawf, nawr ngaq nae jawrluf-eu mirnae, ngar yawdoer jeq keuvle-eu gar maqguv. Nawq-euq ganqkawq hawr-eu nawq-euq gawqyoeq ngaq-euq nuima bi sarlar luf-eu mae. Aqyawf ghaq-anr aqyawf da-awr, maqjan-eu coer-eu nuima khoer yurdov-awr nae jan coer-eu nuima pyeuf-anr lar. Jan nar, gawqjawq khawf ya nyiq par-ir-awr, iqmalavshav khawf ya pav lar-awr nae, jan nar Miqyaer-euq baoq, jan nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr mae aertaq-euq lof-aer, ngaq ha-euq daefzir lafkhoer khawf jan-eu jeq anr-eu mirnae, nawq-euq yawshaef khanqsaer nawq-euq baoq bimawr naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-eu shar. Aqmeq.